2 points. Erwin yon, Erwin. Ba't di gumana yun kanina? Score 2-0. Jericho. Wemby. Nice pass. All two. Jan. Long two. No good. Matulis. Oh. 3? Ah, 3 sa'yo? 3-2. Three points. Too strong. Jericho. Bullet pass. Erwin. Ah. Good. Diyan kita eh. Tignan mo kasi ano? Uy, nice pass. Hindi ako nakaset talaga tumira ko. Laging libre, ayaw ito yun eh. Hesi. J-Lo. Long two, no good. J-Lo. Jan J-Lo. Jan J-Lo Batalik yung pangalan niyan, pre. Uy! Oh, Jennifer Lopez. Ano score? 5. 5-2. Wemby! Nice attack. J-Lo, lay up. Short. Floater, no good. Nice shot. 2 points, 3 points. 3. Ay, pucha, ang pang-score ko pa. Ah, dahil mo sa anong highlights, pre. Pre, ano nga video mo kanina yung cellphone? Ano, ba't? Di pa post ko mamaya sa inyo eh. Hindi, yung pang score ko, nalilito na ako eh. Hindi na nga lang. Gusto mo mga mag-blast, pre? Hindi pre, na iba pa rin yung ano eh. Ano? 8-2 na lang. 8-2. Magkano, pre? Skip step. Magkano, pre? Ha? Magkano? 40. 40. 0-2 ah, 0-2, 10-2. Okay. 10-4. Okay na to? Thank you pre ah. Panganang ice water. Uy! Loose turnover. Erwin. Ha? Nakashoot? 6 na. Sorry. 10-6. Kunti ngayon eh, no? Oo. Ayaw nila dito? Hindi ko lang sure kung ano Ba't mo eh. kasi sinali yung nagpapaskate yung isa pa? Alin yan?
sa GC mo, may sarili Ah, siyang sumali. may sarili siyang papawis, ba't siya sumali doon? Nakikigulo siya ng GC naman dito. Gusto ko na nga sagutin. Sabihin ko sana, gawa ka sarili ng GC. Sumali siya one time. Kasi syempre, gusto niya makalaro siya naman. Tapos sumama sa GC. Sabi ko nga, Ano nag-iyan. gusto ko nga sabihin, gusto ko nga pre, hindi ko mga sarili ng GC. Yung mga bagong nag-join. Laro Naglaro nga kahapon lang. Tatuloy di ba siya yun? Kahapon ba yun? Hindi. Kahapon na. Miyerkules pre. Miyerkules. 2 points? $10-6 pa rin ha. $26. Short. Wemby. Lead pass. Oy, super layup. Uy! Natulis ah. Foul. Foul. Power play ah. Wala ka na shoot buong game. Uy, meron ah. Dito, yung second game, wala. Ah, yung second game. 3 attempts lang naman, pre. 3 ba? 3? Grabe, di lang trio. Rako. Turnover. Erwin. Lead pass. 2 points. 12-6. Kalahati. Panalo. Uy! Wemby with the ball. Layup. Tulong. Pasok ka na pala pre, no? Sige, sige, ingat pre. Thank you bro ah. Next time kapag ano, sama natin yung palaruin natin yung iba din. Ingat, ingat. Hoy! 3 points. Air ball. Jan. Floater. 2 points. 14-6. Libre, 2 points. No good. Jericho. Nice layup. 16-6. 10 ah, 10. Tambak ah. Bawi tayo, bawi. 27. Attacking. Ano tawag? Traveling? Traveling. Ingat, ingat pre. Salamat. Thank you, thank you. Wemby. Libre. Nice fake. Ay, sobra. Too strong.
libre. 3 points. 19-6. 2 points. 19-8. Wemby. Crossover. Jan. Jericho. 2 points. Short. J-Lo. Lay up. Short. Follow up. Wemby. Three points. Change court. 22-8. Tambak. 22-8. Oy! Nice shot. 12, 22-10. Dose lang yan, 12 lang. Jan, floater. Short. 22-10. Good, good, good. Nice defense. Jan, J-Lo. Floater. Runner shot. Jericho. Full court press. Nice. 3 points. Boarding, no good. J-Lo. J-Lo. Too strong. Erwin. Aatake. Lay up. Tagilid. Behind the back. Teardrop. Jericho. Pass to Erwin. Oy, ang hina na naman. Last touch. Same ball ah. Libre, long 2. Off the mark. Jan. Nice pass. Fake. Block. Uy, na-shoot pa rin. 10. 22-12. Jan. Jan, pass. Jericho, pass to Jan. 2 points. Nice shot. 24-12. Jericho, 2 points. Dose ang kalamangan. J-Lo. Uy. 2 points. 2 points. Okay, Wemby. Wemby, long 2. Nice shot. Number 26. Uy. Step back. Nice shot. 16-26. Kayo.
Erwin, floater. J-Lo. Atake. Uy! 26 fake. Nice pass. 2 points. 18-26. Walo. Walo lang. Hoy! Wemby. Hesitate. Erwin, libre. Libre. Short. Oh, turnover. Blind pass. Jan. Oy. Pressure defense. Jericho. Ang tawag? Good. Number 25. Uy, crossover. Step back. Short. Jericho. Crossover. Jericho. 2 points. Dyan. 28-18. 10 ulit. 10. Uy, intercept. Libre. 30-18. Libre. Okay. 20-30. Erwin. Tumira. Tagilid. J-Lo. Uy! Quick release. Uy! Up. Labas muna, labas.